Sabbaṃ bhikkhave anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Kiñca bhikkhave anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Cakkhuṃ bhikkhave anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Rūpe anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Cakkhuviññāṇaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Cakkhusamphassaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Sotaṃ bhikkhave anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Sadda anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Sotaviññāṇaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Sotasamphassaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Ghānaṃ bhikkhave anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Gandhā anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Ghānaviññāṇaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Ghānasamphassaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Yampidaṃ ghānasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Jivhaṃ bhikkhave anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Rasa anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Jivhaviññāṇaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Jivhāsamphasaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Kāyaṃ bhikkhave anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Phoṭṭhabba anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Kāyaviññāṇaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Kāyasamphasaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Manaṃ bhikkhave anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Dhammā anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Manoviññāṇaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Manosamphasaṃ anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi anabhijānaṃ aparijānaṃ avirājayaṃ apajahaṃ abhavadukkhakhayāya. Sabbañca kho bhikkhave abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhavadukkhakhayāya. Kiñca bhikkhave sabbaṃ abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhavadukkhakhayāya. Cakkhuṃ bhikkhave abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhavadukkhakhayāya. Rūpe abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhavadukkhakhayāya. Cakkhuviññāṇaṃ abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhavadukkhakhayāya. Cakkhusamphasaṃ abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhavadukkhakhayāya. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhavadukkhakhayāya. Sotaṃ bhikkhave abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhavadukkhakhayāya. Saddhā abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakhayāya sotaviññāṇaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakhayāya sotasamphassaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Ghānaṃ bhikkhave abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Gandhā abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Ghānaviññāṇaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Ghānaviññāṇaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Yampidaṃ ghānasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Jivhaṃ bhikkhave abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Rasā abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Jivhāviññāṇaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Jivhāsamphassaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Kāyaṃ bhikkhave abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Phoṭṭhabbā abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Kāyaviññāṇaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Kāyasamphassaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Manaṃ bhikkhave abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Dhammā abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Manoviññāṇaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virajanaṃ pajahaṃ bhabbo dukkhakkhayāya. Manosamphassaṃ abhijanaṃ pariyajanaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhava dukkhakhayāya. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi abhijānaṃ parijānaṃ virājayaṃ pajahaṃ bhava dukkakhayāyāti. Catutthaṃ.